People, so this is the track. Yuh understand? Yeah man, a Mango Bush wi a go, yuh know, yuh know seh wi doing it every day, wi out here with no fear. Yeah man, this is the track to the Mango Bush, yuh know. Oh, di one deh nuh sweet. Alright. Wi want di one dem weh crack throat, yuh know, man. Excuse me? Di one dem weh crack throat. Come this way. Yeah man, di one dem weh yuh have, yuh understand? See di people lie dem a tell bout wi hungry. No hungry nuh deh inna Jamaica, man. Wi cyaan hungry. Watch ya. Mango deh pon di ground all bout. See deh? Kuh deh tree deh pretty. Hold on. Mek mi zoom up. Kuh deh. Kuh mango. No, sir. On a tree, watch it. Unu kuh deh, people. Alright, good. So now unu nuh believe seh wi have no hungry inna Jamaica. Lie dem a tell. Kuh mango. See it deh? A goat dem have it deh fi eat down yah. Yuh hear enough. That one over there, so that one, some big one deh pon that one here. That one. Oh, the tree here. Okay. Even that one there, that one there most people eat from, that one there. Oh, the one there. Ah, fi real. Alright, see it deh? See a ground deh? It active. Yeah man. And remember, yuh know, mango season just start, yuh know. Unu nuh bother think it inna peak yet. A just a start. I want find that have macca pon it. Alright, miss, mek sure seh yuh have mi, yuh know, 'cause wi nuh drink coffee tea mango time. Already drop yuh fi do it. Yuh funny. And the pants are kinda tight, yuh know. Let me see. It still have it. Oh, one pine deh in here, yuh know. This a one macca tree, yuh know. That a the only thing. But oh, mi can grow the macca. Alright. Yuh cyaan tell mi seh mi nuh inna it yah now. Ah. Mek dem see bad pan. Mek dem see the one yah drop inna bad pan. Mek dem see it. Ah! Hey, goat down here, mi mango dem, yuh know. Boy, yuh catch it when mi a shake it, yuh hear? Watch out now! Yes. People! Alright, good. So yuh can pause. Tell mi when yuh ready. Eh? Yeah. Alright, so people, unu see seh mi inna di tree now. Boy, mi a tell yuh dem one a crack throat. Yuh see dem mango yah? A true mi nuh have di time, but mi go eat piece a skin show yuh, 'cause a mi a real mango idiot, yuh know. Mi love it bad. Watch out. Yuh come out and look fi mi? Huh? Alright, alright. Road and they call off for me. Excuse me? Is it true? Is it true, Kaylee? Come. Alright, people, mi have mango so till mi eye, that's all. Yuh see, mi a travel wid di bad pan, yuh know, but sooner or later, mi can go lift it up. Oh. Yuh want help mi? Yuh want to help? Hey! Mi can't carry this heavy food. Mi can't carry one bad pan a mango. No, see. Yeah, go carry. No, see, mi can't carry one bad pan a mango. 'Cause mi mama tell mi seh, donkey fi can carry dem load. Yeah, boy. So if a mi one dem fi eat, Ah, yuh a do a good job, man. Mek dem see her inna di video so dem can reward her. Mi come beside her. No. Big man. What a woman fraid a video, man. Watch a what's this on here so, miss. A dat yuh a set mi up fi do? Mek him man go deh, man. Don't worry bout di video. Bwoy, mi a tell, what mi fi do? Mi fi eat first or mi fi pick up? If yuh eat first, yuh never put up on it. Because yuh a go. You're right, yuh know. You're right. Better yuh work first. Hey, son, di mango dem are still not going to pick up di mango dem. One likkle short one. A piece, a piece, a piece, a piece. Mango tree down there, so. Yeah, but we have whole heap of mango. The one, yeah, look at it down there. Oh, but yuh nuh want people nuh want test mi with it and it sweet too. So if yuh want to see the whole, but yuh nuh have to pick up one of those one, yuh know, yuh can go down there and show the whole heap under the tree. Oh. Yeah, 'cause mi can't do it one time. 'Cause mi want convince dem seh dem fi come, yuh know, man. Because dem think seh a joking thing mi a do pon mi camera. But you're right. So we go pick up your sand then when we go down there. Eh? Wait, who? Mi got Yo, man, yuh do well, yuh know. Oh, God, yuh know well yuh do. Yuh never know well yuh do. Mi a cook work man lunch. Oh, for real? Mi can cook too, yuh know. Mi can cook. Alright. A which bird pick mi mango, man? Alright. So bird eat half and mi go eat di next half. Yuh understand? Weh yuh call dat? People call dat bird feeding. But mi nuh see mango dem under di tree, so. With mi, yuh know, fi laugh, yuh know. Him nah pick up no mango, yuh know. All him did was grin him teeth. It come like it run inna di family. See deh? Yuh know weh fi go fi tek di shot dem. See mango deh, watch out. Ah, she a do a entertain, yuh know, what? A true yuh know fi mi pickney when mi can rush, a seh, "Pickney, tek up di mango dem." But anyway, yuh will tell mi seh yuh change yuh mind. Alright, mi nah pick no more, yuh know. Mi nah pick no more because one a yuh come. Mango like a sand grain. Yo, I don't know, man. A wah do di baboon yah, man? When a mango time, a so mi gwaan. Yo, yuh catch dat? When a mango time, a so mi gwaan. Full mi bad pan. When a mango time, a so mi turn. Yo, we have to build one remix. I have di one yah pon TikTok. Yo, dat bad. Di remix deh bad. When a mango time, a so mi gwaan. Alright. Yes, yes. So, yeah, man, mi just almost fully bad pan. And mi a go down a one robbing tree, yuh know. Bwoy, mi a tell yuh. Man, mango top pon top a mango. Hold on. No, sir. Look pon di tree deh down deh so, man. Hold on, hold on, hold on. Mi cyaan wait fi reach down deh. Look di tree deh, man. A wah do di baboon yah, man? When a mango time, a so mi gwaan. Pure mango inna hand. All mi bad pan. No, sir. Hold on. Hold on. Yo. Unu look yah. A weh robbing tree deh? Hold on, mi a come a robbing tree. Mi all have one mango inna mi hand. Mi cyaan not even video in peace. Mango like a sand grain.